Evet, dolayısıyla bu tetkikler sırasında kişide bir uyku apnesi mi var, yani daha ciddi bir sorun mu var? Evet. Sadece bir problemiyle, horlama problemiyle mi karşı karşıya, tüm bunlar tespit edilebiliyor. Gayet tabii. Eğer kişi sadece horluyorsa bu etrafının problemi gerçekten. Ama bu horlama aslında nefes yollarının bir tıkanmasından ve hastanın yeteri kadar oksijen alamamasından kaynaklanıyorsa çok ciddi bir hastalık. Çünkü hipertansiyon riskini, kalp krizi riskini, beyin kanaması riskini olan üstü ölçüde arttırıyor. Hiç inanılmayacak derecede çok arttırıyor. Onun için eskiden şakaydı, gırgırdı, horlayan adam esprileri falan yapılırdı. Horlayan adam yarı yarıya boğulan adam. Uykuda apnesi olan, yani nefes alamayan adam da uykuda hakikaten boğulan adam. Evet, peki bir takım araştırmalar da gerçekten de uyku apnesi olan kişilerde kalp hastalıklarının ve beyin kanamalarının da daha sık rastlanabileceğini gösteriyor. Gayet tabii. Sadece kalp hastalıkları, beyin hastalıkları değil, diyabetten tiroid bozukluklarına kadar, metabolik sendrom denen hastalığın içindeki hastalıklara kadar pek çok sıkıntısı var. Ama daha kritik başka şeyler var. Uyku apnesi olan hastaların, genellikle uykusu bozuk olan insanların beyni gece yapması gereken işlemleri tamamlayamadığı için bu insanlar gün içinde unutkan, dalgın, sıkıntılı, keyifsiz, isteksiz, çabuk sinirlenen, hafif depresyonda sebebi belli olmayan buhranlar yaşayan insanlar haline geliyor. Bir. İkincisi, direksiyonda uyuklayıp trafik kazası yapma riski alkolden sonuçlanan trafik kazası riskine nazaran mesela 10 misli falan daha fazla. Ciddi boyutlar. Çok ciddi. Hem Türkiye'de hem dünyada. Evet. Bunun için uyku basit bir şey değil. Çünkü olmazsa olmaz bir doğal fonksiyon. Ciddi olarak ele alınması, incelenmesi ve doğru tedavi edilmesi lazım.